Imagina trenes de levitación supersónicos, baterías que duran una eternidad, chips de computadora con capacidades descomunales. Suena como ciencia ficción. Bueno, todas estas cosas podrían ser posibles con el superconductor LK99. Un equipo de científicos coreanos afirma haber descubierto este superconductor que funciona a temperatura y presión ambiente. Esto significa que no necesitaríamos condiciones extremas para aprovechar el increíble potencial de los superconductores. Pero ¿es esto una revolución en la física y la ingeniería de materiales o simplemente ruido? Las afirmaciones son extraordinarias, pero las pruebas aún están pendientes de revisión. Entonces, ¿qué piensas? ¿Estamos al borde de una revolución en la física y la ingeniería de materiales o es solo ruido?